Tribuners, Anda sedang menyaksikan Global Update. Puluhan anak tewas akibat cedera ginjal diduga akibat konsumsi obat batuk dan pilek yang terkontaminasi. Kematian puluhan anak yang kemungkinan terkait dengan konsumsi obat batuk dan pilek terkontaminasi ini dilaporkan oleh Organisasi Kesehatan Dunia (WHO). Puluhan anak meninggal diduga akibat obat batuk dan pilek dilaporkan terjadi di Gambia, Afrika Barat. Organisasi Kesehatan Dunia (WHO) melaporkan kematian puluhan anak kecil di Gambia akibat cedera ginjal, kemungkinan terkait dengan obat batuk dan pilek produksi India yang terkontaminasi. Temuan ini diumumkan oleh Direktur Jenderal WHO, Tedros Adhanom Ghebreyesus pada Rabu 5 Oktober 2022. Pengumuman ini dilaporkan Reuters menyusul hasil tes dari beberapa sirup obat yang diduga jadi penyebab kematian 66 anak di Gambia, Afrika Barat. Tedros mengatakan kepada wartawan bahwa WHO sedang melakukan penyelidikan dengan regulator India dan perusahaan produsen sirup obat batuk dan pilek tersebut. Adapun produsen obat itu adalah Maiden Pharmaceuticals Ltd yang berbasis di New Delhi, India. Sementara itu, pihak Maiden Pharma menolak memberikan komentar terkait hal ini. Regulator obat-obatan India, Drugs Controller General, serta Kementerian Kesehatan India juga tidak bersedia memberikan konfirmasi. WHO mengeluarkan peringatan terkait produk medis ini pada Rabu 5 Oktober 2022. Pihaknya meminta regulator untuk menghapus barang-barang Maiden Pharma dari pasar. Produksi tersebut mungkin telah didistribusikan di tempat lain melalui pasar informal, tetapi sejauh ini hanya diidentifikasi di Gambia, kata WHO dalam peringatannya. Menurut WHO, hasil analisis laboratorium menemukan jumlah dietilen glikol dan etilen glikol yang tidak dapat diterima, yang dapat menjadi racun dan menyebabkan cedera ginjal akut. Pada bulan Juli lalu, puluhan anak di Gambia tiba-tiba jatuh sakit dengan masalah ginjal. Pihak medis pun menemukan sebuah pola dari kasus kematian anak-anak tersebut. Direktur Layanan Kesehatan Gambia, Mustafa Bitey, mengatakan masalah serupa telah terdeteksi pada sirup lain, tetapi kementerian sedang menunggu konfirmasi hasilnya. Dia mengatakan jumlah kematian telah berkurang dalam beberapa pekan terakhir dan produk dari Maiden Pharmaceuticals sudah dilarang dijual. Namun hingga saat ini beberapa sirup masih saja dijual di klinik swasta dan rumah sakit. Menurut situs webnya sendiri, Maiden Pharmaceuticals memproduksi obat-obatan yang kemudian dijual di dalam negeri serta diekspor ke negara-negara di Asia, Afrika, dan Amerika Latin. Demikian Global Update kali ini. Nantikan terus informasi menarik lainnya di Facebook dan YouTube Tribun Media.